аялар яргъариз тухуз кӀанзава чаз. И карда чаз са маничиди куьмек гуда. Ада вичин верцӀи, кьакьан ванцелди чи рикӀер рамда. ГьинватӀа вун, лугьуда Решад Ибрагьимова. Ваз яр лагьанай за, рикӀ вал вуганай за, ваз яр лагьанай за, рикӀ вал вуганай за, на зун рикӀелай авудна, на зун гьанатӀлай авудна, на зун рикӀелай авудна, на зун гьанатӀлай авудна. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. Вун бахтлу янила, вуж я ви кӀанидла, вун бахтлу янила, вуж я ви кӀанидла, на зун рикӀелай авудна, на чарад жував акъудна, на зун рикӀелай авудна, на чарад жував акъудна. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. ГьинватӀа вун, гьинватӀа вун, гьикӀ ятӀа вун, гьикӀ ятӀа вун. Dahi bəstəkar Uzeyir Hacıbəylinin Sənsiz romansı. Sözləri Nizami Gəncəvinindir. А сейчас вы увидите огненный, дерзкий, зажигательный девичий танец. Да-да, я не оговорилась. Ведь лезгинские девичьи танцы являются олицетворением не только нежности и обаяния, но и ловкости. Танец, который вы увидите сейчас, не оставит вас равнодушными. Итак, встречайте, озорные девчата! Суварын чох sevilən bir solisti var. Bu gün o səhnəyə çıxmayıb. Yəqin siz artıq başa düşdünüz mən kimi nəzərdə tuturam. Sizcə kim ola? Düzdür. Gəlin onu bir yerdə qarşılayaq. Cavahir Abdulova. Salam, mənim əzizlərim. Mən də sizləri salamlayıram. Xoş gəlmisiniz bizim bayramımıza. Bayramınız mübarək, bayramımız mübarək olsun. Və indi mən sizlər üçün təqdimata ehtiyacı olmayan, hər birimizin ürəyində, dilində əzbər olan bir gözəl mahnı demək istəməzdim, bir gözəl əsər adlandırıb onu sizlərə təqdim eləmək istəyirəm. Buyurun. Ey əziz anam, Ömrümün mənasısan, qardaşlıq dünyasısan, anamın anasısan, Azərbaycan. Baharlı yurdum Azərbaycan, çinarlı yurdum Azərbaycan. Sənsən eşqim, zəfərim, çağlayan Kür Xəzərim, günəşli yal səhərim, Azərbaycan. Sənsən eşqim, zəfərim, çağlayan Kür Xəzərim, günəşli yal səhərim, Azərbaycan. Zixayi didə Azərbaycan, vun ya zi dige Azərbaycan. Zi рикӀин мурад я вун, зи уьмуьрдин дад я вун, захъ авай тек сад я вун, Азərbaycan. Зи рикӀин мурад я вун, захъ авай тек сад я вун, захъ авай тек сад я вун, Azərbaycan. Ты во мне поёшь, Азербайджан. Ты меня зовёшь, Азербайджан. Как огни твои светлы, как слова твои теплы. Ты звезда моей судьбы, Азербайджан. Ты звезда моей судьбы, Азербайджан. Ey əziz anam, Azərbaycan. Куьн вири сагърай. Гила за квез дидедин чӀалал са аяр мани лугьуда. Хъуьрез-хъуьрез, куь чина гьамиша хъвер хьурай. заз хъуьрез-хъуьрез. АлахъдатӀа, кьамир зи пек, ад кьамир заз хъуьрез-хъуьрез. Хъуьрез-хъуьрез, хъуьрез-хъуьрез, ад кьамир заз хъуьрез-хъуьрез. АлахъдатӀа, кьамир зи пек, ад кьамир заз хъуьрез-хъуьрез. Агатамир ширинариз, алахъмир сир деринариз, зи кӀусвай рикӀ серинариз, яд гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Зи кӀусвай рикӀ серинариз, яд гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Хъуьрез-хъуьрез, хъуьрез-хъуьрез, яд гумир заз хъуьрез-хъуьрез. АлахъдатӀа, кьамир зи пек, яд гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Гъам жедани авачиз фур, зи рикӀ фур я чешнеда тур, жуьнуьхарна ашкъидин зур, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Жуьнуьхарна ашкъидин зур, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Хъуьрез-хъуьрез, хъуьрез-хъуьрез, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Жуьнуьхарна ашкъидин зур, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Хъуьрез-хъуьрез, хъуьрез-хъуьрез, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Жуьнуьхарна ашкъидин зур, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез, пад гумир заз хъуьрез-хъуьрез. Əziz tamaşaçılar, bizi təbrik etmək üçün daha bir musiqili kollektivə söz vermək istəyirik. Məsəti türklərinin Adıgün folklor qrupu qonağımızdır. Endim çayır biçmeye, su doldurdum içmeye. Dediler yarım gelmiş, kanatlandım uçmaya. Dediler yarım gelmiş, kanatlandım uçmaya. Kız belə qismət, can belə qismət, sallan gəl, sallandıqca bəni də candan eylə gəl. Qız belə qismət, can belə qismət, sallan gəl, sallandıqca bəni də candan eylə gəl. Fincanın dibi düz olur, balam, düz olur. Fincanın dibi düz olur, balam, düz olur. Sən bizə gəlmə, söz olur, balam, söz olur. Sən bizə gəlmə, söz olur, balam, söz olur. Bir qədəh dərsəm az olur, balam, az olur. Bir qədəh dərsəm az olur, balam, az olur. Bir yenə doldur fincanı, balam, fincanı. fincani, bir kere doldur fincani, balam fincani. Gel gene doldur fincani, balam fincani. Durnamın qanadi sari, durnamın qanadi sari, ben ağlarım zari zari, ben ağlarım zari zari. Yitirmişim nazlı yari, ay canım durnam yara selam söyle. Yitirmişim nazlı yari, ay canım durnam yara selam söyle. Durnam gedər düzüm düzüm, durnam gedər düzüm düzüm. Boynu qanadından uzun, boynu qanadından uzun. Çoxdandır görməyər gözüm, ay canım durnam yara selam söyle. Çoxdandır görməyər gözüm, ay canım durnam yara selam söyle. Qoçali can, Qoçali, gir qapıdan içeri. Qoçali can, Qoçali, gir qapıdan içeri. Babam sənə qız verməz, Qoçali can, Qoçali. Babam sənə qız verməz, Qoçali can, Qoçali. Endim çayır biçməyə, sərin sudan içməyə. Endim çayır biçməyə, sərin sudan içməyə. Dedilər yarın gəlmiş, qanatlandım uçmaya. Dedilər yarın gəlmiş, qanatlandım uçmaya. Qoçali can, Qoçali, gir qapıdan içeri. Qoçali can, Qoçali, gir qapıdan içeri. Я сегодня еле сдерживаю себя за кулисами. Что, танцевать хочется? А почему бы и нет? Ну, раз ты ещё раз заговорил о танцах, у меня к залу такой вопрос. Скажите, пожалуйста, какой танец ваш самый любимый? Какой? Я не слышу, это что, вальс, полька, брейк-данс? Ну, я и не сомневалась. Конечно же, лезгинка. Мы с удовольствием исполним ваше желание. Чубра, как ты думаешь, кому следует сейчас его исполнить? Знаешь, Казимир, у меня отличная идея. Лезгинке, как и истинной любви, все возрасты покорны. Поэтому её сейчас для нас будут исполнять полюбившиеся всем наши озорные старушки. Итак, встречайте! Танец старушек! Неповторимый номер из репертуара ансамбля. Танец орлов! ən maraqlı yerinə gəlib çatmışıq. İndi səhnəyə Suvarın bülbüllərini yenidən dəvət edəcəyik. Sizi bilmirəm, dəyərli tamaşaçılar, şəxsən mən onlardan doymamışam. Canlı ifaları, sevilən xalq mahnılarını dinləmək istəyirəm. Bu cür fürsəti kim qaçırar? Amma bir şərtimiz var. Suvarın solistləri oxuyacaq. Bəs siz necə? Onlarla bərabər oxumağa hazırsınızmı? Халкьдин манийра чи халкьдин руьгь ава. Абурун ван атайла акъваз акванва, акъвазиз жедатӀа. Санал манияр лагьайла, инсандин рикӀ ацӀуда, адак лувар акатда. На дуьз лагьана, халкьдин манияр санал лугьун меденият я, руьгьдин кьакьанвал я. Гила чна и манийрикай манияр лугьуда. Зун чӀалахъ я хьи, куьнни вири ацукьнавайбуруни чахъ галаз санал и манияр лугьуда. Хьурайни, кӀанибур? Sevgilerim, 20 ildən artıqdır ki, Suvar öz fəaliyyətini göstərir. Adnan sannan sayılan, seçilən mahnıları var. Hər birimizin dillər əzbəridir. Biz sevə-sevə ifa edirik və siz sevə-sevə dinləyirsiniz, elə deyilmi? Təbii ki, bu mahnıların həm sözləri, həm musiqisi, bəstəsi bizim sevimlimiz, bədii rəhbərimiz Sədaqət xanım Kərimovanındır. İndi biz o sevilən, seçilən mahnılarımızdan bir neçəsini ifa edəcəyik. Amma mən bilirəm ki, əminəm ki, siz hamınız onları əzbər bilirsiniz və çox rica edərdim ki, sizlərdən bizlərə qoşulasınız, bir yerdə mahnıları ifa edək. Razısınızmı? Cağanı чи yahmaqa, атанва зи махъа. Далдам чи ягата, амарай акъата. Икьван зи кӀаниди, ван гъуьлуьн маниди, са кьуьлуьн рикӀ ала, ягъада ягъава. Икьван зи кӀаниди, ван гъуьлуьн маниди, са кьуьлуьн рикӀ алаз, ягъада ягъава. Чи убайриз, чи хуьрериз кьан хьурай, и гьавади хайи чилел чан гъурай. Амма вачир мехъерар я тапарар, лезгинкади хайиди туш чаз харар. Цаваризни чилеризни хьуй хабар, я лезгияр, я инсанар, я кабар. Эллериз, бахтлувилиз, эвериз, арагъуьн я лезгинкадал кьуьлериз. Зи гафари яб це, зи хва, лезги чӀала. чем пригласить на сцену художественного руководителя ансамбля, хочется отметить, что на днях вышла книга о жизни и деятельности ансамбля «Сувар». Наверное, вы уже все успели с ней ознакомиться. Автором её является Седагет Керимова. Это не просто книга, это исповедь души, влюблённой в историю и культуру родного языка, человека, умеющего видеть и ценить талант в людях. Я хочу вам зачитать последние строки из этой книги. 20 лет, оглядываясь назад, меня охватывают необычайно волнительные чувства, в которых перемешаны радость и блаженство. Ещё раз осознаю, что проделанная мной работа не прошла даром. Я испытываю невероятную гордость за нашу талантливую молодёжь, которая с честью справлялась все эти годы со своей доброй миссией отдавать людям любовь своих сердец. Не жалея сил, они трудились для того, чтобы показать всю красоту лезгинской этнической культуры. Те, кто прошёл школу «Сувара», никогда её не забудут. Я горда тем, что ансамбль «Сувар» уже 20 лет является благодатной почвой для выращивания талантов. Все они привнесли в ансамбль дух молодости, дружбы, любви. Я абсолютно уверена в том, что имя ансамбля «Сувар» ещё долго будет на устах благодарных ценителей искусства. Мы приглашаем на сцену автора этих строк, всеми любимую Седагет Керимову. Хош гёрдюк сизи, азиз достлар! Добро пожаловать, дорогие друзья! И чӀаван хийирар, чан жуванбур! 20 ildə Suvarla bir ailədə bizimlə bərabər çalışmış bütün solistlər, bütün həvəskarlar səhnəyə buyursun. Çünki Suvarın ailəsi çox böyükdür. Onlar səhnəyə qalxanacan mən üç gözəl insanı, üç gözəl ziyalını səhnəyə dəvət edəcəyəm. Bizim xoreoqraflarımız Zeynal Cigərxanov, Gülnarə Bayramova, Sənan Hüseynli, xahiş edirəm, səhnəyə buyurasınız. Üç gözəl sənətkarımız, üç gözəl xoreoqrafımız, onlar öz ürəklərini, öz həyat eşqlərini, öz coşqun həvəslərini bizim gənclərə hədiyyə elədilər. Bu il respublikamızda multikulturalizm ili elan olunmuşdur. Bizim 20 illik fəaliyyətimiz bir daha sübut etdi ki, Azərbaycanda multikultural dəyərlərə çox gözəl qiymət verilir və biz nahaq yerə zəhmət çəkmədik. Bu illər ərzində siz gördünüz, biz necə istedadlar yetirdik. Mən bu gözəl gecənin təşkilində xidmətləri olan bir neçə insanın adını çəkəcəyəm. Əvvəla bizim ansamblımızı qiymətləndirərək onu xalq kollektivi adına layiq görmüş Respublikamızın Mədəniyyət və Turizm naziri cənab Əbülfəz Qarayevə təşəkkür edirəm. Nazirliyin məsul işçisi Fikrət Babayevə təşəkkür edirəm. Çox sağ olun, Fikrət müəllim. Samur Ləzgi Milli Mərkəzinin rəhbərliyinə, şair müəllimə, o cümlədən İmran Rzayevə təşəkkür etmək istəyirəm. Ulu öndərimiz Heydər Əliyevin adını daşıyan bu gözəl sarayın qapılarını səxavətlə bizim üzümüzə açmış Fərhad Babayevə ürəkdən təşəkkür edirəm. 20 il əvvəl bu ansamblı yaradanda mənim bircə arzum olub. Ləzgi xalqının qədim və zəngin mədəniyyətini, onun folklorunu, incəsənətini, adət-ənənələrini, özünə məxsusluğunu yüksək səhnələrdən xalqa çatdırmaq. Biz buna nə dərəcədə nail olduq, siz dəyərləndirin, əziz tamaşaçılar. Bu 20 ildə Tarihdə biz heç vaxt maddi dəyərlər arxasınca qaçmadıq. Bizi yalnız mənəvi dəyərlər maraqlandırdı. Ansambldə çalışmaq və bu cür çalışmaq hünər istəyir, fədakarlıq istəyir. Mən ansamblin hər bir üzvünə, bu zəhmətkeş, həyat eşqi dolu, xalqına məhəbbətlə dolu gənclərə ayrı-ayrılıqda çox sağ ol demək istəyirəm. Bu gözəl gecəmizin aparıcıları Kübra İmanovaya və Kazimir Kərimova alqışlar gəlsin, xahiş edirəm. Suvar ansambli bir çox istedadların üzə çıxarılmasında rol oynadı. Mən qürur hissi keçirirəm ki, bizim ansambl Zaur Musayev kimi konsertmeyster yetişdirib. Mən fəxr edirəm ki, ləzgi bülbüllərimiz var. Və bu o bülbüllər ki, dünya xalqlarının mahnılarını da çox gözəl ifa edirlər. Rəşad, Cəvahir, Cəmilə, Elvina, Roza. Və bizim xoreoqraflarımız fəxr edə bilərlər ki, onların sənətini davam etdirən həvəskar xoreoqraflarımız meydana gəlib. Sakin, Tural, Anar, Bəylər, Gülnara Qaraxanova, Səbinə Davidova, Sunaxanım Sultanova, Mirvari Şıxova. Bizim bu səhnəmizdə istedadsız uşaq yoxdur. Mən bu gün qürur hissi keçirirəm ki, bu gün Suvarın yolunu davam etdirə bilən gənclər yetişib. Bizim ailəmizin üzvləri yavaş-yavaş görürsüz, yaxınlaşır. Mən bilirəm, bu zalın bir 20 faizini onlar təşkil edir. Sizin hamınıza alqışlar. Və nəhayət, bir məsuliyyətli an gəlib çıxıb. Sədaqət Kərimova həmişə ansambli idarə edə bilməz ki, düzdürmü? Və çox gözəl bizim bu işi apara bilən gənclərimiz yetişib. Mən onlardan bir gənci xüsusi qeyd edəcəyəm. 3 il şövqlə, həvəslə, coşqu ilə ansambldə əməkdaşlıq edən və sizin sevdiyiniz Zavir Nəcəfov. Ansamblin 10 illiyi keçiriləndə mən səhnədən demişdim: bir gün gələcək, Zavir Nəcəfov kimi gənclər bu ansamblin işini davam etdirəcəklər. Bilirsiniz, bu gündən mən bütün səlahiyyətlərimi verirəm Zavirə. Çünki gənclik həmişə irəlidə olmalıdır. Düzdürmü? Biz mənəvi dəstəyimizi onlardan heç vaxt əsirgəməyəcəyik. Gəlin ansambla uğurlar arzu eləyək. Qoy ansamblin yubileylərinin sayı çox olsun. 30 il, 40 il, 50 il. Zavir, bəlkə sənin sözün var. Çox sağ olun ki, təşrif buyurub gəlmisiniz bizim konsertimizə. Çox sağ ol ki, Sədaqət xanıma, çünki 20 il bundan qabaq gözəl belə bir ansambl yaratdı. Bir sözlə, Allah hamımızı qorusun. Biz ənənəmizə uyğun olaraq balaca rəqqaslarımıza hədiyyələr hazırlamışıq. Xahiş edirik, hədiyyələri balaca rəqqaslarımıza təqdim edək. Və bizim xoreoqraflarımıza çiçək dəstələrimiz var. Bir vaxtlar bizimlə əməkdaşlıq edən Mehman Hüseynov, Arnella Adıgözəlova, Diana Zöhrabova, Təranə, Xalidə, Marat. Чун санал хьун мел мехъер я, сувар я. Квез макьамар ягъазвайди сувар я. Къе чи чӀалан, чи макьамрин сувар я. Агалкьунар тӀалаб ая сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Чун санал хьун мел мехъер я, сувар я, квез макьамар ягъазвайди сувар я. сувар я, чун садал хьун мел-мехъер я, сувар я, квез макьамар ягъазвайди, сувар я, къе чи жаван чи макьамрин сувар я. Къе чи жаван чи макьамрин сувар я. Агакьунар тӀалаба я сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Агакьунар тӀалаба я сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Къени хьурай куь кӀвалер къар, суварар, макьамри квехъ кутадайвал, луварар, къени хьурай куь кӀвалер къар, суварар, макьамри квехъ кутадайвал, луварар. Чан хайибур, чан кьегьалар, тӀварар. Чан хайибур, чан кьегьалар, тӀварар. Агалкьунар тӀалаба я сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Агалкьунар тӀалаба я сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Агалкьунар тӀалаба я сувариз, куьн атурай, рагъ атурай сувариз. Агалкьунар тӀалаба я сувариз, куьн атурай,